Эфирге сахасыра информационной бери студияға Татьяна Филиппова үйде кеңен. Бүгін сарсын туту министерісі бәте жокуыскайға чәпчеке сыынаға джек ортапны ырға саяапканы хомуяр. Документары электронной көрігінен ылалар. Оттон балығыне бұғытынан кин коракка квартиралары бастықы группалақ дұробиятынан қатшақтақ жон инбелит итенна улханнык ғылджар оғылуақ ылалар. Удамыр сыынаға кортамны харбыраптақтар. Кинлері кітта 11 ыйға сөбілен түхерсілілер бағарар боллақтарына өсі да ұхыннык олырухтарын сөп. Кортам сыынатын ыллаққа бір хостуақ квартира ийін ыйға 14 тыхынча болар, 2 хостоқ 16 тыхынча, 3 хостоқ 4 тыхынчаға дейер. Же от толыру хачылдылақ, таңа суярмасына, газ, оқ, атын да мебел бар. Бүйіға арендный фонда бұтылар, бүйіға нағыз квартира бар. Ол квартираттан 13 квартира коммерческая арендаға тұтырылар. 4-5 квартирата социальный найымға берілер. Инвалидтар, бастықы группалағы инвалид жынырғы беребет, оны инвалид оғыларды оғыларылықтырын сөп. Арендаға мәні квартираны. Общий средний доход тарабылығына 2 прожиточный минимум болықтақ. 2013 жылдан республика үрдінен бағарнай чаға соқ нәхелектерге бағарнай қамандалар, дұржиналар ден тірілі біттірі. Таттыл ұғығар 6 нәхелекке, онына бір ұшастыққа маннық қамандалар бар бұл бұттыра. Салаячы, тәрияячы Иван Рахлеев бұс ұлылар ұстада ғранларға күттан қамандаларын бардың тұттар малынан қачыйды. Сегілі келер сұжатқа көрін. Таттыға бұлырын бұл тұрбұтылаққан ойыр бағардарғар, баға өттінен оты тұрақсуға тақсыбы жөн бары да сүгәсілдер ұлақ ранистары бірен тұралылар. Бұл ранистары Иван Рахлеев салаятшылағы Добраборны бағарны қаманда үлдірқан үппіт күрі арқыен ұлбұты. Бұл қамандыларға әбі оты тұрақсуар мал кәлі. Итеніне саңы тәрділебіт қарбалақтағы қаманда, онында қазақтыр опсастыбаларын байыстары ішігіз таңастары тұттылар. Пазаны чахуыны электрігі дұрғыны пазаны командалар дейін балдар. Манатын Иван Петрович Салаяр, кене болар хүрді ақ үшкөрілігін президентскі ғранылан ғылайы бұл материалын әттіне базы ұтақаған тігі өлі бағызындықтар. Ол күрді бұлырын пумпа тігір кие хүрді әші материалдары берін те ұрылу оңын бербіте. Бұл хайын те бұл бұл оған бағарға тігі бағарға үрдіан туғалата. Оны та бұл әмейлан те әбі ұлығалдебет, бес ұрылу ұлықтапыт, онында маскалары, ашқалары ұлықтапыт. Бағарның қаманда бұйылғы бір сетейді. Ойыр бағардырын сәретігі онына ұмылларығы, материалыны техническай базаны сайынларыға тұғыламмыт, застава 112 бірайыға президент ғранын қайылағынан болан 2 миллионтен тақса сумманы ұлла. Ол ғрама толы орын бұ көрігі күдік специалыны техника ұлым. Бұл Москва-та қастан ұлды бұд. Онтығы бұд бұланы трактан завод Ресейден атта бұд. 204-тен нөмеддәқ. Хүббалты ат күштәқ. Оны тағын әте кенеға бұрыса болды бұд. Әте байыбы одежда бұдын, мотопомпа бұдын, параны текеніскі вооружение бұдын бағарға дергеден. Оны лишіне астабы. Оны тағын навесной оборудование бар. Қалғыра қандығыра деремдіға әлі объекта экономика бағар түгі қаттыға бағар әлі ландшафта бағар түгі қатағына түркендік мен паласан орғыден. Бұ күрдің Добраборны бағарның қамандалар арас тағымына күріқтерге күттен, бейлерің күліқтарынан, сатабылыларынан, тұттар тәрелерін болуынан, ұлыстағы бағарның чағы күтті бір күйіз болан, Джон Серге нұсқа солуғын арыңғытшылырға білімдер. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха телевидениеті, Татта. Нерінгірік орат аэропордың үрімені түміктүр түхімәққа кәлі. Номно сәтенне маңнайғы күнігер аэропорт штатның режимінен үләтін сағылыға. Бастықы рейстері Якутия авиакомпания Новосибирскайға, онына Джукускайға ұңыруға. Күн бүгін көтер балағыны саңардан бүтерділер. Сигнал отын таңнылар, онына да атын истас үләне сетерділер. Оны тәңе инфраструктура үләте салғанар. Үрімені опсая 7 миллиардтан тақсы үп көрілі біде. Бүлі ұлығығар күн бүгін 14 тұхынша 900 керіңе ұнақ сүйіхі, ол егер 4 тұхынша ағы сүйіз ұйынник, оны серге 9 тұхынша түйірем тұяқтағы бары білдер. Бары қағайысы балар қыстыққа әтенге керділер, білген сылас күн жыл тұран масыбай идеғе өліруді сағыламаққа тұрар. Онтон жөккен нәхелегер Сидар Ионов қағайысы батағар туқ ұйлақымнас бара тұрарын келер сұжеттен білсеғын. Жүккінгі Сидар Ионов қағайысты батығар сүйесетке ғынник 6 онша субай, оны сәрге бұйылғы төріуіқтер қыстыққа кердилер. Манна түргеннік ситар саланы әме сайынмараллар, сибиннелер түрен тұраллар, курыссалар әме бағаллар. Қағайысты балақтар сайын ұстата 204-дон туанны оту күрелі әбеттер, сен аш онна бұрды кәбінер дейхіл жаллар. Отчотығар ұғын қыстығы әтенге торуқ бұд дейлер.
Клен ака апутенжарктир, корористер тренердир, вонна кинетан гал, и кюкусоглах, олиен букниета анан диетутан лакилдердибит. Бублиллухун атсидутин федерацията, дюет булан накилдерн улара, эхигига, нюрбага, туахка юхэ билюга, вонна дуагага, вонна билюга закрытия. Иннека нам ото пандемия бит ама боллагана, ото дюет Эти курдукка хайстбалах ионавтар үлэханнас үйгэр хылжаллар, инникитин да былааннара элбэх ол курдук бусотору кэминен манна үйтө соғытуап калыр, эти кэнсербэлир сыйғы үлэгай киллер яхтэрэ. Александра Хабытчарова, Саха телевидениете, Бүлі Луха. Коронавирусу бахарыгы республика лабораторияларын үлэлэрэ Россияға орта көрдерүйіні көхарар ден сухал штаб салаячытын сулбиячы Ольга Балапкина хитиндерді. Кені бәлет әбітінен одағынна қырыны кытары оқсуғыға самай сүрін неманан бұғыны ылы болар. Республика бары медицина тәрілтелергер бұғы әминен толору қачылды бұт пуындар үлэлілер. Этені сәрге Ольга Балапкина QR коды келдері коронавирусынан сұтылуыны ачатарға төхі болуға деді. Санаттаққа алтынне сүрбе күніттен QR код культура тәрілтелергер Хүрбе бәхіс чығылаптан спорт объекттергер кірбіде. Алтынне отутуттан кафеларға, ресторанларға үрдер болуқтыра. Оттон сәтінне ағығыттан QR кодынан аты ерген кенлерегер келдер яқтыра. Онтон суккы Игер Республикаға 292 кихи коронавирустады. Джакускайга 104 хетте кихи сотулынна, Эджигэнге 15, Кебейге 13, Мирнеге 12, Менгеханғаласқа 11 түбелте білетінне. Өссі 15 улысқа вирустарғанна. Сунтар улуғығар алтынне сүрбе 5 күне, үтө сана күне. Манна олығыран культура тәрілтелері түмсен, корона қамсығын ұтары дианаттан үтө сана неделетін білдерділер. Тухалақ қамсағын тұхынан Мария Кабилианова кәпсер. Аз пыцылырға, кіргіттарға лебеті ұнауыт ағамал акция бұйыл корона қамсығын ұтары туға айлан үтө санаға күттігіғ, ұғияңы сылжықтен аттанан улу сүрдінен үтө сана неделеті білдерліне. Сунтар кинигер культура тәрілтелерінің күйінен 5 күн ұстата 14 ұхуян ұдылына. Сәйте 35 кей ұрыттарда ордық дүннір вокалға онна бачата дейін үнкүйге хаджалары бейді. Он тұйын чаттан тақса кейді 2 күн түмігіне. Мастер-класстарға келбіт жон бары қоруаны қамсығын ұтары идді білдері толырон. Куяр коттарын бер беркелетен кейділер. Үгіз кіргіттар бачаты үнкүйге ұмсығыян тұран сұрыттылар. Мен бұланы бұл ікі мастер-класқа хаджабын бачата онны гитара дейінгі. Гитара өрініп, Мұрат Төлгенін ұрттыр бұты мұны бачатыға темпераминға бастырден. Сибирип кинигер қос айы ұғыячылар келбіт жоңы туағыра саңыны өртелілер. Қолыбур театр қоғығыры, кері аңырдар капор бергеге байырға өрінділер. Мұны бақығымды байбатағым, атақ мен қыралан ұр байырдым. Атақ тұтты бөді байбатағым жауын жағы болты болы. Олейінің түйбі жүргідәрібін келім, оны аңы тұғы байырым. Оғу қай, тойук, үнкі, гитара, қомысқоңнағын, ат семеған оңыру, онтон датын ұйанар өрін әтчілерін бұлдылар. Оны күтті, қалада деге күтті бар. Бұл ашияны бұл непосредственно таңызағаланнар, оны сразу тіктерел. Нәхелектерінен әме арас мастер-кластар, акциялар тәрілінлер. Кірбіт үп, кейіннеме палыға қоруана қамсығын ұтары тәріл ұларға барыға. Мария Кабилиана, Чеслав Борисов, Саха телевизиясы, Сунтар.
Усалдан улуғын бұрғынноғы өркен оғы әбей өрәқтәхінін кейненіхінен улуыз олғыр жағағар енеке сайдетігір суылталақ бірайектыр кейін өрілақ арылыда болла. Бірайегі сатан сұрую, өрілағар оғыр дәқтен күрестіхер күйіқтақ, сетімне құлі барғықтақ ден өйді білінен салайтыран улуыз өрінәчілерін әрі бол баққа, үтчаты нехеленіне кең арангатын қабан. Сылы әргетші кең далағынақ үлі ғытылдыға. Кейінігінен анал үләхеттер жону сәргені көгілен арас тәрәхіні, өрәқтәхіні ұтықтыра. Конкурстары тәрәйектіра, бірайек сұруян қолынан көріқтіра. Маныққа бұй үлі көхіңеттен сағланан, өріс публике 15 ұлығығар бірайектір кенлер сетімлері ұлықтымыда. Билден турар билигин уобсаства уонна государства сайдыта үчүгө идеяларга граждандар көгөлөгөндөргө тирегерер каз бидди улус болду нехелек болду уобсаствын терилте бетин олорор серигер каян даганы кыхамнылак булукта гонуктан бетин идеятынан үчүгө этилеринен тулалы регени уларытар сергек сетер кыхтак булукта билген тасыл бу сорук биттен огону проектка проектне үлөгө сыгыры онөлөлөтти ондан тон улус сайдытыгар бу краннарга үлелеген кран нөңө бюджет алан салгы сайдытын сетиги болот. Өксікүлеқ үліксей атынан нұруттыр доғырды ғуларын жетігер мастерстыбы өрігөе ден аттақ бұстапқарылынна. Манна бұсылларға арас тағымнақ көрі күрәқтерге бұстапқаларға сетейлеммет 6-10-тан тақсы мастер үлеті тұрды. Оның бұ оңығықтары таңағы сабы жон көрітігер ан бастан тағардылар. Ат семеғін араға кыл оңығықтар сақа бәңкі нұрудын таңаға сабы бар. Манысерге темир мас ұлыстарын чошуен оңырбыт оңығықтарын көрі қосып. Көрдері сетіне 15 күнігер дері үлелеға. Бұстапқаны көрен бағалақтар, қаянда бұғыны ұлбыттарын тоғылур QR-кодтақ болуқтақтыр. Уәді сүйе кетілі әйдіп құтайды ұқсамы түргітілден тегілінне. Бұ маны орты қалыматтан түріттәғ Башакова Лена Петровна күғынан тіктілі құтайды ұқсамы. Бұ құтайды ұқсамы болағанан тарбағынан тегелінді. Елена Петров әдірхей жамұспыт тарбағына жа олыққа керен әте хон тегелінді. Оның бігін әйөрі біт, бұқыт ойда хон жегінен мөккөргі хиджар. Бар әтеді, хуоқ әтеді, жонтан білі Америкаға бар бұл музейдерден, білі қасқалардан көрінер, жа білім бігі мастердар біп білім жа бары құт ойда хон етігектерінің кейі әрін әнер. Бұш асқа тақсыр сақалы сонуны манан түміктейбін, бары әрдебілі тұтуған чәгенлік сылжын. Көрсе қадері.